O, bo koita digi rogo amtwi hai gotna wngkha? Ang je nukmani gothona hwnkhe 9ta somoi nugo ta. 9ta? Horni? Acha bo tamo rok khai chai tongjak? Bo mwkhwtwng phalwi chai tongo. Hwnkhe miya rogo mwkhwtwng rok phalna thangjak de bo? Thangjak bo. Ang le miya dogano bo, bo jaga rogo mwkhwtwng rok phal? Rabat dogano, Rabat bazaro. Rabat bagano. Bo daily da amtwi khe mwkhwtwng daily phalo, phungo mwkhwtwng laiyo, sari mwkhwtwng phalo. Acha, bini omor rok bwswk rok wngkhna? 66, 65, 66 rok wngnai. Bwswk si wngkha na hwnkhe? Acha, bini nukhung rogo koi jona rok tong borok? Bahamjwk kaisa, bwsala kaisa, tei bini busuk kaitham. Acha, miya o hwnkhe je bini nukhungo je tongnai rok biyang thangjak? Bini bahamjwk hwnkhe 2000 thangjak bini center o, hwnkhe je Jiten hwnkhe bwsala hwnkhe first center no Agartala thangjak pho. Gotna to horo si wngo hwnkhe bo to center o phungo si thangna hwnkhe bo miya tam phailiya da? Miya phailiya bo. Bahamjwk? Bahamjwk phailiya. Tak phungo se sokphaio. Oh. Tak phungo sokphaio. Hwnkhe nukhungo miya kaisa phano kwrwi bini? Miya nukhungo salo kaisa phano kwrwi pho. Acha, bwtwi rok khe bwtharjak khna abo norok nukjak de? Abo le nukjakya, kwthwi se nugo chwng. Kwthwi, acha, kwthwi bwtwi rok khe nukha norok? Kwthwi mal de, logorjak khe nukha ta, thapa ganti o. Tam bai bono bwtharkha? Norok nukmani, je o jaga phai nuk phai tam rok khe uansukha, bini gana rogo da rok no nuk. Da rok le bini gana le kwrwi, latha simi se nuk le. Latha kotorma. Latha bai de bui bwtharkha hinwi uansuk norok? Je nukmani mote khe latha bo thik nang ba, o bai no bui bwtharkha hinwi uansuk ta. Acha. Acha, bini kunu walaimung borok bai sulaimung rok tore tong? Walai male kunu jaga taga rokni bagwi bepar rok iko uansuk walaimung rok bai tore tong? Bini. Jaga to oro to, oro simiya bini jaga, ayang bo bini jaga tongo, sabai walai male, walai male nukya bana, por male maya walai male. Acha, kaisa bai walaima rok kwrwi na? Bini mung khe? Buisu Hamrukni. Mo bo kami? Boidomani para. Nini nok bai bini nok khe bwswk rwchap? Ani nok ni saka bini basuk jana ba, ne. Ring kha khe khwrwk khna? Khnao. Acha, hwnkhe miya je gotna aswk kotorma wngwi tongwi, norok aswk bo to chiri khna, choma bono, hwnkhe norok khna, kunu khorang rok khnajak rok da tong? Khorang le ekdom sobdo khlai khnajakya. Khnajakya na? Norok emni nogo no tongo miya? Sala le khe, o gothana pho to tong kwrwi samya, kintu ang mai chagwi mobile nai tongmani, Jiten dara dara ri hingkha kai, o ri hingkha phai. Jiten bolte bini tam kwlai? Bini ama. Takhuk da sumung nini uansukmung le tamo? Aje tak thini bukhukjwk bini kebo bai walaimani kese kereng hai khe ba, kuno thwngwrwng bodol politics bai obo hai rok to tong? Obo hai rok le kwrwi. Thwinai abo nini tamo kwlai? Ani angkrajwk. Nini bwkrajwk. Je miya thwiphuru gotna o norok glai biyang thangjak? Ang khai ani ayang 2000 bo center o thangjak. Ani center ayang. O, hwnkhe ang miya thangya kaisa chukya, miya phungo gari tilai thangkha, ang khai khwna phaina kok, khwna buisubar. Duty pai khwna phaina kok. Hwnkhe horo chini nwng borok phone kaisa horo atan tan phai pai. Hwnkhe amala thwikha hwnkhe ha tamo wngwi thwi phatirok da cha hinwi swngma. Phaiti phaikha di bokhorok thwima mangsa bwsani tani bwtharkha hinwi phone kaisa aro bupha. Aswk khai gari rohornai hwno hwnkhe horni 9ta 10ta baji tongo hwnkhe chwng aswk hachalma gari bara se thang phai 700 taka rok nago hwnkhe aswk hachalma bo miya phai manliya ta phung khe gari maya. Ayang Kanchanpur thangnai line jora himwi phai se, oroni gari, Kanchanpur ni gari phai se, gari manwi kwchai phai lai sio. Tei kaisa kok khe miya nini chwla khe boro thangjak? Agartala lebar tilangwi kam khai rwna thango. Bo tam kam rok khai? Bo hwnkhe SK Para station o twi aro sago. Buisuma dino ang phaila phainai do norokno gari tubugwi hwnkhe do phaidi daro. Hwnkhe miya je gotna wngphuru kaisa phano norok bo nwngbo kwrwi, nini chwla bo kwrwi, nini chwla miya Agartala thangmani. Hwnkhe bo Agartala phaimani yagulo nini amano, nini nwkrajwkno amtwi khe nukha. Ani angkrajwkno hai khe gantio ayang thapa thapa digi khe bokhorok bong, ayang dukalam digi khe yakung bong hinwi ano phone khai sa rong ang sungkon kha. Tam phachi rok sai thwi na tamo. Na saichung saichung rok da thwi hwnkhe. Phathar bo ratharjak, bokhorok bo toktharjak hinwi sao. Hwnkhe tabuk jemon nini chwla no khe tabuk khe nini chwla khe boro thangjak? Ani chwla no thana rok tilangjak hino, tabuk bo arrest hino, bono butharo hinwi. Hwnkhe butharna to kunu sombhob ya bo, bo se charwi tono chwngno bo buri. Ani bwkrajwk se charwi tono. Tamo rok khe chari? Bo khe mui kwthwng kisa kisa phalo, hwnkhe bo supply sarwkmani 5000 mano. Hwnkhe ang khe Anganwadi center o khichiri sogo, ang 5000 mano. Bwkrajwk bo to, bwkrajwk bo. Bwkrajwk khe Bisu Ham Rupini. Bisu Ham Rupini. Acha, agi nini chwla bai nini ama bwkrajwk rok kunu walaimung? Walaijak ya. Kunu walaijak ya. Nini chwlani mung khe? Jiten Rupini. Acha, nini uansukmung le tamo bahai, bahai khe? Ani uansukmung khe buino khalaio hinwi bwkha chongo ang. Hwnkhe agi nini bo thwimani onujayi. Hwnkhe nini nwkrajwkno agi bui bai walaimung rok no? Kunu kena kesi kwrwi chwng. Hwnkhe tamo? Bui bai.